Potret cantik istri Gaston Castano Luna Montico, pesonanya tak kalah memukau dari sang mantan. Gaston Castano sempat menjadi sorotan saat menjalin hubungan asmara dengan salah satu artis terkenal Indonesia. Artis tersebut adalah almarhumah Julia Perez. Kisah cinta Gaston Castano dan Juppé yang mengalami pasang surut kerap menuai sorotan publik saat itu. Setelah perjuangan panjang demi dapatkan restu orang tua, Gaston Castano dan Juppé hanya bertahan selama 3 tahun menjadi pasangan suami istri. Pasca kepergian dari Julia Perez, Gaston Castano diketahui menikahi seorang bule cantik bernama Luna Montico. Gaston Castano yang dulu juga mengawali karir sebagai pemain sepak bola, kini juga sudah jarang sekali terlihat aktif bermain bola. Diketahui, pemain bola asal Argentina ini mulai bermain di Liga Indonesia sebagai tim PSS Sleman pada tahun 2007. Selama kiprahnya di sepak bola, Gaston Castano sempat berganti-ganti tim. Ia pernah bergabung di PSIS Semarang, PSMS Medan, hingga Pelita Bandung. Ia kini lebih banyak menghabiskan waktunya bersama dengan keluarga kecilnya. Diketahui kini Gaston Castano dan keluarga tinggal di Bali. Dari hasil pernikahannya dengan Luna Montico, keluarga kecil itu dikaruniai 2 orang anak, yakni Gaetano Castano dan Salvatore Castano. Mereka banyak menghabiskan waktunya bersama bermain dan bersenang-senang di pantai. Istri Gaston Castano, Luna Montico, ternyata memiliki paras yang tidak kalah cantik dengan Juppé. Luna Montico sendiri juga jarang tersorot oleh media lokal. Rupanya kedekatan Gaston dengan wanita berkebangsaan Italia itu berlangsung setelah kepergian Juppé pada Juni tahun 2017 lalu. Namun sayang, tak diketahui secara pasti kapan Gaston dan Luna Montico resmi menikah. Berikut ini potret cantik istri Gaston Castano yang bernama Luna Montico. Potret mesra bareng suami kehidupan keluarga Luna Montico dan Gaston Castano nyaris tak pernah disorot.